Ka e hiti ʻuluaki ko eni fānau fefine iiki ʻaupito, mita ʻe 107. Tuku mai. Haʻu he taimi ni ʻo kei matamata tatau mai pē taimi ni nau fika loto ko Vaka. Foʻou ena ia ko Pito Sime. Pito Sime mei Foʻou ka ko Takuilau ko Kavaefiafi mei Takuilau. ʻI tuʻa ko Hahake ko Hafoka. Nau aʻu mai taimi ni ki he tepi. Takuilau. Hahake. Mālie. Kui Sālote. Kui Sālote. Teuteu atu hiti fika ua. Pea ko Side School ko Tonga. Lane number 2, Tonga Side School. Lane 3, Lavengamālie. Lane 4, Takuilau. Lane 5, Liahona. Lane 6, Tonga High School. Lane 7, Government Middle School, Hihifo. And lane 8, Tupou High School. Ko e fānau fefine iiki ʻaupito ai pē midget. ʻOku ʻi ai ʻa Tapaita Sātini, Tonga Side School, ko Seini Piliu, Lavengamālie, Telisia Toutai, Takuilau, ʻAvea Leapai, Liahona, Lavenda Sime, Tonga High, ʻOfa Lātū, Hihifo, pea mo Telesa ʻAho, Tupou High. Ko e lisi foki ia ʻoku ui kakato atu ko eni, ko e taimi ko ē haʻu ai e lele ia. Ko e fakaongoongo pē ai. Haʻu e taimi ni e lele. Tuku mai, nau haʻu, nau kei matamata tatau mai. Vave ʻaupito ʻa Liahona. Side School ʻi tuʻa ko Sātini. Liahona ʻi loto ko Leapai. Sātini ʻi tuʻa Side School. Nau aʻu mai taimi ni ki he toe mita 10 aʻu ki he tepi Side School, Liahona, Hahake. Teuteu atu, hiti fika tolu. Hihifo. Ko Hihifo e lele mita 100, midget girls. Lane 2, ʻEua Secondary Schools. Lane 3, Mamaloa. Lane 4, Tupoutoʻa. Lane 5, Tailulu. Lane 6, Tonga Side School. Lane 7, Queen Sālote. And lane 8, ʻApifoʻou. Heat number 3, 100 meters sprint, midget girls. Nigeria Lātū, ʻEua. Sinai Mataitonga, Mamaloa. Laulotoa Pauʻu, Tupoutoʻa. Tano Taani, Tailulu. Ko ena nau tuku mai nautolu he taimi ni. Haʻu, Side School. Nau tuku tatau mai pē he taimi ni. ʻAsi mai Queen Sālote, manatu Hafoka. Hafoka Queen Sālote, tai tuʻa ai ko ʻEua Lātū. Hafoka Queen Sālote. Nau aʻu mai taimi ni ki he toe mita 10, ʻEua. Queen Sālote ʻuluaki, ʻEua ua, Tailulu tolu. Fakafoʻou nima. Tau teuteu atu, heat number 4. Ko e manatu Hafoka mei Queen Sālote. Lane 2, Government Middle School, Hahake. Lane 3, Tailulu. Lane 4, Lavengamālie. Lane 5, Tupoutoʻa. Lane 6, Moʻunga ʻOlive. Lane 7, ʻEua. And lane 8, Liahona High School. Hiti fakaʻosi, mita 100, midget girls. Mele Nau, ʻEua, pea mo Sela Pouono, Liahona. Kapau ʻe vave pehē hangē ko e foʻi hiti ko ē naʻe toki ʻosi, teʻeki ai ke tau maau atu tautolu kuo pā mai fana. Kapau ʻe vave pehē, ko e vave ange ia. Te tau maʻu pē ʻo Ko ena, teuteu. Kātaki, ui fakavavevave atu ke fakaʻuli, Ela 21387. Ela 21387. Yep, tuku mai. Haʻu e taimi ni mita 100. Unu leva meʻalele, taimi ni mei feituʻu tau ai. Muʻomuʻa taha mai ʻEua. Liahona pē ena ko Sela Pouono. Ko e ongo lele he taimi ni ʻEua, Mele Nau. Aʻu mai ki he mita 10, aʻu ki he tepi ʻEua, Liahona, Lavengamālie. ʻEua ko Mele Nau ia mei ʻEua. Ela 21387. Pea mo Crystal Sili mei Lavengamālie. Kātaki fakaʻuli, kole mai mei he Potungāue Polisi. Ke tau hoko atu. Unuʻi leva meʻalele mei he feituʻu ko ē ʻoku tau ai he taimi ni. Fānau tangata midget. Fānau tangata midget he hiti ʻuluaki. ʻOku ʻi ai ʻa Tevita ʻInisi, Hahake. Hiti fika ʻuluaki. Tupou High. Siope Tupou Mamaloa, Fāhulukivalu Hihifo, ko Touanga Pani ʻEua, Lane ua, Tonga High School, Lane tolu, Government Middle School Hihifo, Lane fā, Moʻunga ʻOlive, Lane nima, ʻApifoʻou, Lane ono, Tupou High School, fitu, Government Middle School Hahake, Lane valu, Lavengamālie Christian College. ʻA ia ko e ʻuluaki hiti eni ʻa e Junior Girls. Ko ʻAnita Hūfanga ena mei Tonga High. Kole atu ke fakaʻuli, Ela 21387. Sofaia Muli ʻApifoʻou. Lava atu muʻa ʻo ʻunuaki ange meʻalele mei he feituʻu ʻoku tau ai he taimi ni. Maʻata ʻAinuʻu. Fakafaingamālie ʻa e ngaahi meʻalele ʻoku nau fie. Maʻata ʻAinuʻu. ʻAlu nautolu he taimi ni. Lavengamālie. Hiti fika ʻuluaki, Junior Girls. Ko ia, nau teuteu atu ki ai he taimi ni. Tuku mai, fānau fefine iiki eni, nau matamata tatau mai pē, vave ʻaupito ʻasi mai ko ia ʻa ʻApifoʻou, ʻApifoʻou eni muʻa pē foki Tonga High, ʻApifoʻou ko Sofaia muli, Tonga High ko Anita Hūfanga, muli mo Hūfanga, Hūfanga Tonga High, ʻuluaki, ua ʻApifoʻou. Tolu atu ʻa Teuteu atu ki he heat fika ua, Junior Girls. Tupou High. Leini ua, Tonga High School. Leini tolu, Queen Sālote. Leini fā, Lavengamālie. Nima, Tupoutoʻa. Leini ono, Liahona. Leini fitu, ʻEua. Leini valu, Māmaloa Side School. Fefine, ʻoku ʻi ai ʻa Uahine Fungavaka, Tonga High, ko Tōtauola Mafi, Queen Sālote, ʻAmelia Tuʻifua, Lavengamālie, Emily Koka, Tupoutoʻa, Melaia Longani, Liahona, Uikelotu Matealona, ʻEua, pea mo Litea Lātū, Māmaloa. Vakai ki heni Siaosi, ʻoku lele pē ʻa Uikelotu mei he takai lalahi ʻo aʻu ki he mita 100 kei lele pē ai. ʻEua. Ko e meʻa ʻoku tau hanga fakatokangaʻi ko ē ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni ko ia. Ko ia. Tau anga maheni ko e kehe pē kau takai lalahi, kehe pē kau lele vave. ʻA ko eni ʻoku ou fakatokangaʻi, talu ʻeku fakatokangaʻi mei he 1500, 400, 200, 100 eni ʻoku kei lele pē. Ko e naʻe ʻi ai ha 50 mahalo te kau pē ai. Tō atu. Tuku mai. Nau haʻu ko eni matamata tatau mai pē, ko e ʻilonga ki ʻasi mai Uikelotu. Uikelotu kai loto ʻaupito ko Fungavaka. Fungavaka mei Tonga High. Pea mo ʻEua eni loto, nau aʻu atu he taimi ni. ʻUluaki ʻa Tonga High, ʻEua. Pea mo Tupou High. Māmaloa, Māmaloa. Tau teuteu atu hiti fika tolu, Junior Girls. Tonga High, ʻEua, Māmaloa. Leini ua, ʻEua Secondary School. Leini tolu, Government Middle School Hihifo. Leini fā, Tupou High School. Leini nima, Tailulu. Leini ono, Takuilau. Leini fitu, Queen Sālote College. Kaikehe. ʻE ʻalu e taimi. ʻE ko e anga foki ia, ʻe anga ʻetau vakai ko ē ki ai. Kaikehe ka ko ia, ko e lava ia hiti hono ua ia. Tau ʻuna tautolu ki he hiti hono tolu. Fānau fefine iiki ai pē. ʻI ai ʻa Luseane Kaufusi ʻEua, Mele Tapaʻatoutai Hihifo, Lesieli Tai Tupou High, Loise Pangai Tailulu, Luseane Manumuʻa Takuilau, pea mo Sia Moʻui Tonga Queen Sālote. Tau teuteu atu eni ki he hiti fika tolu. Hiti tolu. ʻA e Junior Girls. Hinehine kotoa ngaahi fuka. Tuku mai taimi ni kau lele nau kei matamata tatau mai pē ʻasi mai ʻi loto ia ko Tupou High, Lesieli Tai mei Tupou High, mavahe mai Lesieli Tai, Tupou High, vave ʻaupito Kaufusi, mei ʻEua he leini ko ē tuʻa, Kaufusi he leini tuʻa, Tai he leini loto, naʻa ko e taimi ni, Kaufusi pea mo Tai. Sio. ʻEua. Tupou High. ʻEua, ē? Naʻe kiʻi vā mamaʻo. Siʻisiʻi pē. Hiti fakaʻosi Junior Girls. Luseane Kaufusi ia mei ʻEua. Leini ua, Liahona. Leini tolu, FWC Middle School. Leini fā, Tonga High School. Leini nima, Māmaloa. Leini ono, Government Middle School Hahake. Leini fitu, Takuilau. Leini valu, Tailulu. Hiti fakaʻosi ʻa e fānau fefine iiki. Junior Girls, 100 meters sprint. Lintalila Lokotui, Ako Lotoloto Uēsiliana, Tupou Hikilā Tonga High, Susana Vakalahi Māmaloa, Kathleen Maʻumalanga Hahake, Malia Pouono Takuilau pea mo Lātū Halasili Tailulu. Tuku mai. Matamata tatau mai pē taimi ni nau lele. ʻIlonga ʻaupito e ʻasi ko ia Tonga High. Tupou Hikilā. Hikilā mei Tonga High. Mavahe mai ki muʻa taimi ni. Mavahe mai ki muʻa Hikilā mei Tonga High. Mavahe mai ki he mita 10. Nau ʻe peke tepi. Tonga High. Hahake. Tailulu. Tau hoko atu ki he feʻauhi ʻa e Intermediate Girls mita 100, lele mita 100. Hiti fika ʻuluaki. Leini ua, ʻApifoʻou. Leini tolu, Tupou High School. Leini fā, Tailulu. Leini nima, Lavengamālie. Leini ono, Tonga High School. Leini hono fitu, Takuilau. Ko e pē Siaosi, ko ʻetau fānau fefine eni ʻatautolu kei lele pē. Fānau fefine pē naʻa ku, ko ia ko. tokolahi nau tuʻu mai. ʻA ia ʻoku tau toe ʻunuʻunu atu pē tautolu ki he fānau fefine. Fānau tangata. Fānau fefine pē. Intermediate ʻena, ē? Fānau fefine ʻena, ē. ʻE Kuini Sālote lane 2. Tonga High School. Hiti fika ʻuluaki. Intermediate. Intermediate girls. Tuku mai. Mai ko e taimi ni, ʻalu mai taimi ni, ʻunu mai ki muʻa taimi ni ko Tonga High. ʻOsi tuka feke ʻena mei Tonga High. ʻOsi mavahe ʻaupito mai ki muʻa. Aʻu mai pē ki he kilomita 12 mai ki he tepi, Tonga High, Tailulu, Liahona. Tau hoko atu ki he hiti fika ua, Intermediate Girls. Liahona naʻe lane 8 mai. Lane 2. ʻOsi tuka feke. Ex Community School. Mei Tonga High. Lane 3, Tupou High School. Lane 4, Kuini Sālote. Lane 5, Tonga High School. 6, Takuilau. Lane 7, ʻEua. Lane 8, Liahona High School. Emily Brown. Hiti fika ua. Sio ko e toki taʻahine ʻe taha ʻeni ʻa e Intermediate Girls. Ko eni. Ka ta vakai foki ʻaneafi naʻe lele tamasiʻi. Ko e taʻahine ʻeni. Naʻe toko ua pē. Ko Melesi Taufa mei Tupou High, ʻElenoa North, Kuini Sālote, Luvenia Mahe, Tonga High, Feleunga Mafi Takuilau, Losana Falevai, ʻEua, Lorraine Kaufusi Liahona. ʻE lova mālie mai e foʻi lele ia ko eni. ʻEtau kau fakataha atu ko ia ʻi he houa ni. Tau kei intermediate ʻi he taimi ni. Teuteu. Tuku mai. Haʻu fakataha he taimi ni. Tuku mai ko ia e fānau ʻa e intermediate. ʻOsi longa ʻaupito pē atu mai muʻa Tonga High. Luvenia Mahe. Luvenia Mahe pea mo Emily ʻElenoa North. ʻElenoa ʻuluaki. Kuini Sālote, Tonga High ʻEua. Tau teuteu atu hiti fika tolu, hiti fakaʻosi. ʻElenoa North, Intermediate Girls, Kuini Sālote. Lele mita ʻe 100. Luvenia Mahe, Tonga High. Lane 2, Kuini Sālote College. Lane 3, Lavengamālie. Lane 4, Tailulu. Lane 5, Moʻunga ʻŌlive. Lane 6, ʻEua. Lane 7, Liahona High School. Hiti tolu ʻo e tolu. Florence Hakalo, Kuini Sālote. ʻAna Kaufusi, Lavengamālie. Ngaahi timi lele fuka, 4 by 400 meters. Lele fuka takaitaha, final. Ke mou marshalling leva he taimi ni. Ko ʻene ʻosi ʻa e lele mita ʻe 100, tau fakakakato leva ia. Florence Hakalo. Ko e last event ia ʻo e ʻaho ni. Toe miniti ʻe 24 ki he hoko ʻa e 4. Nau ʻosi fokotuʻu ko ʻenau ngaahi tuʻunga. Teuteu. Maau ko e tuʻunga, maau tepitepi, maau mai mo e starter. Tuku mai. Haʻu he taimi ni ʻenau lele ko eni, nau kei matamata tatau ki he fava ki he tuʻunga ko ia Hakalo. Hakalo e lane ko ia loto. Mavahe mai ki he taimi ni. ʻI hono tafaʻaki pē ko Tala Taufoʻou mei ʻEua. Nau ʻosi mavahe ʻaupito mai Kuini Sālote, ʻuluaki, ua ʻEua, tolu ʻa Lavengamālie. Florence Hakalo mei he Kolisi Kuini Sālote. ʻA ko Florence Hakalo eni, ko ʻElenoa North ʻanenai, ko e ongo foʻi star ia ko heni ʻa Kuini Sālote ko eni. Hangē ko e lau ʻa tau fakafuofua ki he taimi ko ē te nau lele fuka ai, ē. Ka ko e tolu ia mei he tolu. Puna Māʻolunga e fānau fefine tō e ʻapiako māʻolunga Tonga. ʻEua, fakamolemole, ʻEua High School. Tau ʻunu atu pē he fānau fefine Open. Fānau fefine Open, ko e hiti ʻuluaki. Tau teuteu atu hiti fika ʻuluaki ʻa e Open Girls. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Lane 2, Takuilau. Lane 3, Lavengamālie. Lane 4, Liahona. Lane 5, ʻEua. Lane 6, Tupou High School. Lane 7, Tonga High School. Pea lane 8, Queen Sālote College. ʻEiki ʻuluaki ia Open, hiti ʻe 2. Teuteu mai mei ai, mei he sitāta, ʻosi maau atu pea mo e teke maau atu e tepi. ʻOsi tuʻu ko honau ngaahi tuʻuʻanga, teuteu. Ke nau tuku mai. Tuku mai he taimi ni, nau kei matamata tatau mai pē. Vave ʻaupito ʻasi mai tuʻa ia Tonga High. Hola taukafa, hola taukafa pē Tonga High. ʻOsi mavahe ʻaupito mai ia ki muʻa, toki toho mai ʻe 2 ia. ʻUluaki Tonga High, Takuilau ʻe 2. Tau teuteu atu, hiti fika 2, hiti fakaʻosi ʻa e Open Girls. Hola taukafa mei Tonga High. Leini fika ʻuluaki, Tonga High School. Leini fika 2, Queen Sālote. Leini fika 3, ʻEua. Tau teuteu atu eni ki he hiti fika 4, Queen Sālote. Leini fika 5, Liahona, 6, Takuilau, 7, Tupou High School, 8, ʻEua. Mele ʻUlupano Queen Sālote, Netina ʻAkau Liahona, Mele ʻAkolo Takuilau, ʻIlaisiane Taka Tupou High, Mele Maile ʻEua. Ko e leini ena ʻe valu kakato pē hono ui, toe ni pē lele mai pē ʻe fēfē. Toe lele mālie pē mo eni pē. Toe lele mālie pē mo eni ia. Ko heni ʻa Sela Kauvaka mei ʻEua, mei Tonga High. Mele ʻAkolo mei Takuilau. Ko ia. Teuteu, ke nau leleʻi mai foʻi fakaʻosi eni ʻo e fānau fefine lalahi ʻaupito. Tau teuteu atu he taimi ni, hiti fakaʻosi ʻa e Open Girls 100 meter sprint. Fakamālō atu ki he ngaahi ako, kei tauhi mai e laumālie ʻo e fiefia. ʻOsi maau atu e tepi heni. Maau mai mo e sitāta. Fakaʻosiʻosi mai ʻa e Puna ʻAkau, ʻa e Open Boys, pea mo e National Men. Maau mai mo e sitāta, mei he Kātaki, ʻoku fiemaʻu ngaahi ako, ngaahi akoʻanga, kātaki fiefia pē, ʻi loto pē ʻi hoʻomou ngaahi tēniti, ʻi loto pē he ʻā. ʻOua ʻe toe hopo mai ki tuʻa. Kei fokotuʻutuʻu mai e sitāta, teʻeki ke maau mai. Ke kamata mai ʻa e lele ko eni. ʻOsi eni pea tau hoko ai pē ki he sinia fefine, pea tau hoko atu leva ki he fānau tangata. ʻOsi tuʻu ko honau ngaahi tuʻuʻanga he taimi ni. Teuteu. Io, haʻu. Mita 100. Hiti fakaʻosi, lele mita 100 ʻa e Open Girls. Mele ʻAkolo Takuilau. ʻOsi muʻa mai Mele ʻAkolo Takuilau. Muʻa ʻaupito ia, toki tulituli mai Kauvaka mei Tonga High. Ngali tōmui pē ha toe tuli. ʻUluaki ʻa Takuilau, Tonga High, Queen Sālote. Hoko atu ʻEua, Liahona. Hoko atu ʻEua, Liahona, Tupou High. Pea mo Taufaʻāhau Pilolevu. Ia. Mele ʻAkolo, mālie ʻaupito ʻa e feʻauhi ko eni ʻe Lau. ʻI he lele nounou, hangē ko ʻAkolo ko ē pea mo Sela Kauvaka. ʻI he lele nounou, kātaki. Ka naʻa ku fakakaukau he lele lōloa. Kiʻi fakahoko atu eni ki he kau pule sipoti ʻo e ngaahi ʻapiako. Ko ʻene ʻosi pē ngaahi event kotoa pē, te ke lava pē ʻo maʻu pē mei he loki ko eni paperwork, ʻa e results pe ko e ola ʻo e ngaahi feʻauhi, ke ke ʻilo pē ʻa e ola ʻo e feʻauhi lalahi eni, ʻa e ko e sinia ia. Kātaki. ʻOku ʻi ai ʻa e foʻi hiti ai. ʻOsi pē event ko ia, ʻe maʻu atu e results, pe ko e ngaahi ola, pe mei he loki ko ē ʻoku fai ai e ngāue fakapepa, pe ko e paperwork. Tau teuteu atu eni ki he hiti fika ʻuluaki, lele mita ʻe 100 ʻa e senior girls. Leini fika ua, ʻApifoʻou, leini tolu, Tupou High School, leini fā, Liahona, leini nima, Tāufaʻāhau Pilolevu, leini ono, Queen Sālote, leini fitu, Tailulu. Pea mo Vasa Selupe, Tailulu. Ko ia ʻoku nau lele mai ko eni he ʻuluaki hiti ko eni. ʻOsi maʻu atu e tepi ia. Fuka hinehina atu ia. Toe pē sitātā ke maau mai mo ia. Hiti fika ʻuluaki, senior girls, lele mita ʻe 100. ʻOsi tuʻu ko honau ngaahi tuʻuʻanga, teuteu. Pā mai fānau nau haʻu he taimi ni. Queen Sālote ni vave ʻaupito ʻene ʻasi mai ʻa Mele Kafa, Queen Sālote ko Liahona ena ia. Ko Vaipua Liahona, Mele Kafa, Queen Sālote na taumi mai taimi ni, aʻu mai ki he mita 10 ʻuluaki ka Queen Sālote, ua Liahona, tolu mai ʻa Tāufaʻāhau Pilolevu. Fā Tailulu, nima ʻApifoʻou. Teuteu atu ki he hiti fika ua. Lele mālie ʻaupito. Lele mita ʻe 100, senior girls. Lane 2, ʻApifoʻou. Lane 3, Tailulu. Lane 4, ʻEua. Lane 5, Takuilau. Lane 6, Tonga High School. And lane 7, Tupou High School. Taimi ni ki he hiti hono ua. Fakamanatu atu ai pē ki he kau sports masters. Ko e ola ʻo e ngaahi feʻauhi ʻi he event takitaha. Ko ʻene ʻosi pē event, te ke lava maʻu atu e ola, pea mei he loki ko eni ʻoku fai ai ʻa e ngāue fakapepa. Fānau fefine senior. ʻOku ʻi ai e kau ngāue ʻa e Tonga High School, pea mo e kōmiti maʻu mei ai hoʻomou ngaahi ola. Lau ko e fakamanatu atu pē mo e fakatokanga koeʻuhi ko e fatongia ko ia ʻe taha ʻoku fakahoko ko e 4 pe ofi ki ai. ʻA e huufi ko ia hopo ki he vaka. Te tau fakamafola pē mei heni. Te tau fakamafola pē mei heni ke toki kolosi hangatonu pē ki ai, ʻoku ʻi ai e kole fakamolemole ki he kau fanongo e sipoti. Naʻe fokotuʻutuʻu foki e polokalama ke ʻosi 10 mei he 3. Ka koeʻuhi kuo kiʻi lele tōmui ai pē ka ko e polokalama ʻe taha ʻi he 4. Ko e ʻoku ʻi ai e kole heni. Ko ia, tuku mai he taimi ni e hiti ko eni, ʻosi muʻomuʻa mai Tonga High, Sipiti Maʻake, Tonga High vave ʻaupito pē mo Tailulu, Paea Fatafehi, mei Tailulu, tuli mai hono tuʻa, ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito pē ʻa Sipiti Maʻake Tonga High, Tailulu, ʻEua. ʻApifoʻou, Takuilau. Pea Tāufaʻāhau Pilolevu. Ko ia. Hangē pē ko ʻene lave ki ai Siaosi ʻanenai. Naʻe mahino pē foki ko e fokotuʻutuʻu he polokalama he pepa ko e 3 ʻosi ai. ʻA ia naʻe ʻosi fokotuʻutuʻu ai mo e tau fakamafola. ʻE ʻosi pē 3 eni pea faingamālie pē ke toki fakamafola hoko he 4. ʻA ko eni foki ʻoku ʻova eni ia. Lane 2, Liahona. Lane 3, Queen Sālote. Lane 4, Tāufaʻāhau Pilolevu. Lane 5, ʻEua. Lane 6, Tonga High School. And lane 7, Hui ʻe kei hokohoko pē eni ia ka ʻoku ʻi ai e kole fakamolemole pē ʻi he tuʻunga ko ia, ka ko e anga pē fokotuʻutuʻu ko ē ʻetau polokalama, koeʻuhi pē ko e ʻova mai ʻetau sipoti ʻatautolu he taimi totonu pē ko ē ʻo e sipoti pē. Kae kehe, ka ko ʻapongipongi, ko e Falaite, free pē, ʻikai ke toe ha meʻa, ē, Fakamanatu atu ai pē ki heʻetau ngaahi ʻapiako. Kae kehe, hiti hono tolu, ʻOliana ʻAnitoni Liahona, Malia ʻAhau Kuini Sālote, Kalesita ʻOfa Tāufaʻāhau Pilolevu, Makelesi Loni ʻEua, ʻAna Polovili Tonga High, Lusiane ʻAkolo Takuilau. Toe kiʻi mālie mo e foʻi lele mai ʻa ko eni. Tuku mai. Hiti fakaʻosi Senior Girls. ʻOsi ʻilonga mai ʻa Tonga High, ʻAna Polovili Tonga High, ʻi loto Kuini Sālote, Malia ʻAhau. Mavahe ʻaupito mai Malia ʻAhau ʻi loto Kuini Sālote, aʻu mai taimi ni mita 10. Kuini Sālote, Liahona, Tonga High. Tāufaʻāhau Pilolevu, ʻEua. Pea ko e lava ia ʻa e ngaahi feʻauhi Malia ʻAhau, ʻa e fānau fefine ʻi he lele mita ʻe 100. Tau teuteu atu ki he fānau tangata, hiti fika ʻuluaki. Tau toe foki he taimi ni ki heʻetau fānau tangata ki he midget. Lane 1, Government Middle School Hahake. Lane 2, Tupou High School. Lane 3, Maamaloa Side School. Lane 4, Government Middle School Hihifo. Fānau tangata. Lane 5, ʻEua Secondary School. Lane 6, Lavengamalie Christian College. Lane 7, ʻApi Fou College. Lane 8, Tonga College. Pani ʻEua, Vaʻinga Loti, Lavengamālie ʻIsitolo. Lele mita ʻe 100, fānau tangata. Midget grade. Heat number 1. Ko e talatalanoa ko eni kuo tataiʻi pē mo e taimi ko ia heni. Kātaki ʻa e ngaahi timi lele fuka final 4x400 meters relay. Ke fai e kolosi ko ē ke fakakakato e marshalling mo e taliui he taimi ni. Ko ʻene ʻosi e mita ʻe 100. ʻI he fakamafola ko ia kamata leva ʻa e final lele fuka takai taha. Lele atu pē eni ko fē pē taimi ko ē te tau kolosi ai. Lolotonga ko ia ʻoku kei fakalavalava pē mei loto e ngaahi field events. Tau toki aʻu mai tautolu ki he fānau tangata mo ʻene kolosi ʻana. Malaʻe tolo discus, ʻoku feʻauhi ai ʻa e junior girls. Ko ia. ʻI he long jump. ʻOku feʻauhi mei ai ʻa e intermediate girls, pea ko e final call. Kātaki kau ʻōfisiale, ko e tōmui atu, kamata moutolu. Vave poʻuli. Malaʻe puna māʻolunga, ʻoku kei feʻauhi ai ʻa e senior girls. Midget boys, heat number 1. Hopo mai e lele kau leka he lele ko eni. ʻApifoʻou e lele ni tuʻa. ʻAhovelo, ʻAhovelo ni tuʻa ʻoku taki mai taimi ni. ʻI hono tafaʻaki pē ko Kaihea mei ʻAtele. Kaihea mei ʻAtele. ʻAhovelo mei ʻApifoʻou. ʻAu ke te pi ʻAtele ʻApifoʻou. Tupou High. ʻAtele ʻApifoʻou. Tupou High School. Heat number 2. Kaihea, Frank Kaihea mei ʻAtele. Lane number 2, Tupou High School. Lane 3, Maamaloa Side School. Lane 4, Takuilau. Lane 5, Tupoutoʻa. Lane 6, Government Middle School Hahake. Lane 7, Government Middle School Hihifo. And lane 8, ʻEua Secondary School. Tupoutoʻa. Kilisimasi Taulua Hahake. Kātaki ʻa e fanga kiʻi fānau ko eni ʻoku ʻi loto. Ka kuo lava leva hoʻomou ngaahi feʻauhi, foki leva ki homou ngaahi nofoʻanga. Ia he taimi ni. Manatuʻi ko e fakamafola ko eni ʻoku lelelele pē ko eni ʻoku meimei kolosi ia ki he fakamafola hoko. Koeʻuhi pē ke ʻoku hina fai, ʻohovale ha tokolahi. Kātaki mo e kau faitā ko eni ʻi loto, fakapapauʻi ʻoku ngāue e meʻa faitā. Talatala atu pē eni, ʻe ngaahi mōmeniti pē mei heni ʻe kolosi ia ki he fakamafola hoko. Ka ko e fakalavalava atu pē mei Teufaiva. Fakamālō pē ki heʻetau ngaahi kautaha, poupou ki he sponsor. Hiti hono ua, tuku mai, fānau iiki ʻaupito. Matamata tatau mai pē, vave ʻaupito ʻasi ko ia ʻa ʻEua he leini ko ē tuʻa. Anga ʻa e Langi mei ʻEua. ʻOma ʻaupito he leini ko ē tuʻa. ʻAsi pea mo Maamaloa ʻi loto Halaufia. Pea foki ki Takuilau. Aʻu mai ki he tepi, Takuilau, ʻEua. Tau teuteu atu. Maamaloa. Hiti fika tolu. Midget Boys. Takuilau. ʻEua, Lane 2, Tonga Side School. Lane 3, Liahona. Lane 4, Tonga College. Lane 5, Tailulu. Lane 6, Tonga High School. Lane 7, Tupou College. And lane 8, Tupou Toʻa College. Ko e hiti hono tolu ia. Hiti hono tolu ia ʻetau fānau tangata iiki ʻaupito. Midget, toe fakamanatu atu ai pē taimi ʻe kau ifi, ngaahi akoʻanga ʻa e vahe kolo. Ko e taimi, Solomone Vaiangina Tailulu, ko e 7:30, Sione Kiu Toloa, ʻEva Nehoa Tupoutoʻa. Tau ʻununu atu ko e kiʻi miniti ʻe 10 ko eni ʻoku toe sasē ʻosi pē miniti ʻe 1 ia. Hiti fika tolu. Ko e tonu ia ke ʻosi. Hinehina. Kole atu ki he ngaahi timi lele fuka takai taha ʻoku mou kau ʻi he final. Hiti hono tolu, he hiti ʻe fā. Fakakakato leva homou taliui, marshalling he taimi ni, ko ʻene ʻosi pē ko eni, fakahoko leva ʻetau feʻauhi. Teuteu, ka tau tuʻu ko honau ngaahi maaka. Maau atu e tepi, maau mai mo e starter. Haʻu. Momo mai haʻu kau leka taimi ni. Toloa. Kiu, Sione Kiu mei Toloa ʻosi mavahe mai ia. Liahona ʻoku ʻi ai ʻa Kulitefu. Sione Kiu mei Toloa ʻosi mavahe mai ki muʻa. ʻUluaki ʻa Toloa, ua ʻa ʻAtele, tolu ʻa Liahona. Ko e lava e heat fika tolu. Teuteu atu, heat fakaʻosi. Midget boys, ʻelemita 100. Sione Taufa. Lane 2, Lavengamālie. Lane 3, Tonga Side School. Lane 4, FWC Middle School. Lane 5, Tonga High School. Lane 6, Liahona. Lane 7, Takuilau. And lane 8, Tupou College. ʻO e fānau tangata iiki ʻaupito midget. ʻOku ʻi ai ʻa Lātū Havea, Lavengamālie, Palei Faʻulua, Side School, Maea Moimoi, Ako Lotoloto Uēsiliana, Seluini Fonua, Tonga High, Paula Fakaʻiloa Tonga, Liahona, Moʻunga Leʻao, Takuilau, pea mo Sitaleki Fīnau, Toloa. Kātaki, kau feʻauhi ko eni ʻoku tau fetuli holo ʻi loto. Ka kuo ʻosi hoʻomou ngaahi feʻauhi, foki leva ki homou ngaahi nofoʻanga ʻi he taimi ni. Toe pē ʻetau track event ʻe taha ko e final. Lele fakaʻosi mai eni ʻetau fānau iiki ʻaupito ʻa e midget. Tau teuteu atu, hiti fakaʻosi ʻa e midget boys. Tuku mai. Haʻu ko eni nau kei matamata tatau pē. ʻIlonga ʻaupito pē leini tuʻa Toloa. Fīnau, Sitaleki Fīnau mei Toloa. Mavahe mai ki muʻa. ʻI hono tafaʻaki pē ʻa Liahona. Failoa Tonga mei Liahona. Fīnau mei Toloa, Liahona. Failoa Tonga, aʻu ki tepi. Toloa, Liahona. Lavengamālie. Ko Takuilau. ʻA eni tafaʻaki mo ko eni. Takuilau pea Lavengamālie. Takuilau, ē? Tau teuteu atu. Tolu ʻa Takuilau. Lele mita 100, junior boys. Heat number 1. Fīnau, Toloa. Lane 1, Tupoutoʻa. Lane 2, ʻApifoʻou. Lane 3, Takuilau. Lane 4, Tailulu. Lane 5, FWC Middle Schools. Lane 6, Tonga College. Lane 7, Tonga High School. And lane 8, Mamaloa Side School. Hiti ʻe fā e junior, fānau tangata. Toe fakatokanga atu pē ki he kau mamata sipoti ʻi he grandstand. Ko e finishing line, ʻoua te ke kolosi. Feʻunga tonu hifo mo e tepi. ʻOku ʻi ai e meʻangāue fakaʻilekitulōnika ke lava ʻo taimiʻi ʻaki ʻa e taimi ʻa e kau lele. Tēvita Veikoso, Ako Lotoloto Uēsiliana, Nick Star Tafolo, ʻAtele, pea mo Siosifa Tohi, Tonga High, Tuʻitavake Jordan, Mamaloa. Tuku mai he taimi ni e lele. Haʻu muʻomuʻa taha mai ko Tailulu ia. Paea Uasi mei Tailulu. Pea foki ʻa Nick Star Tafolo. Naʻe taumi mai taimi ni, mavahe ʻaupito mai ʻa Uasi. Tailulu, ʻAtele, pea ko e Ako Lotoloto. Tau teuteu atu ki he hiti fika ua. Lane number 1, Takuilau. Lane 2, Government Middle School, Hahake. Lane 3, Lavengamālie. Lane 4, Tupou High School. Lane 5, ʻEua. Lane 6, Tonga High School. Lane 7, Liahona. And lane 8, Tailulu College. Heat number 2, Junior Boys, 100 meters sprint. Fakamanatu atu ki he kau ʻōfisiale ʻi he puna māʻolunga. ʻOsi e feʻauhi, tānaki mai e ngaahi meʻangāue, tautautefito ki he crossbar, teʻeki ai pē ke maʻu e crossbar ʻaneafi. ʻOua ʻe toe ō mo ia, ʻoku ʻikai ke fai, ʻikai ko ha vaʻa kau toli mei ia. Fakafoki mai. Sipoti, ʻa ia ko e ʻIo, naʻa ta ko ē naʻe ʻosi maʻu pē. Ka ko e kole atu, fakamāʻopoʻopo mai ngaahi meʻangāue, fakafoki mai. Fakafoki ki he taimi ni ke lele pē he tau peisi Facebook he taimi ni. ʻO ia. Ka te talitali lelei kimoutolu mou meʻa mai pē he Facebook he taimi ni. Toenga, Junior Boys. Fanongo nautolu ki he hū fevaka, hopo ki he vaka. ʻO ia. Kae hokohoko atu pē mei he faiva. Mau. Tuku mai he taimi ni hiti hono ua he taimi ni. Nau kei taʻataʻahi mai ko eni. ʻAsi mai Tonga High. Sione Lutui mei Tonga High. Sione Lutui mei Tonga High. Vaivela mei Liahona. Vaivela mei Liahona. Aʻu mai ki he tupa mei ua ka Liahona, ua Tonga High. Tolu mai Hahake. Lele mai ʻaupito ia. ʻasi ena ko Temo Kalatoni Vaivela ena mei Liahona. Sione Lutui mei Tonga Hai. Junior Boys. ʻI he hiti ko ena. Lane 1, Lavengamalie. Lane 2, Tupoutoʻa. Lane 3, Tupou College. Lane 4, Tupou High School. Lane 5, ʻEua. Lane 6, Government Middle School, Hihifo. Lane 7, Liahona. And lane 8, Mamaloa Side School. Tupou High, Christopher Veituna ʻEua, Manatu Fuko Hihifo, Christian Tupou Liahona, Wesley Kaufusi Mamaloa. Sports Masters, ko e results ʻo e ngaahi event kotoa pē, ko e ola ʻo e ngaahi feʻauhi kotoa pē, te ke lava ʻo maʻu ia pea mei he loki ko eni ʻoku fai ai e ngāue fakapepa. Broadcom Broadcasting. ʻO ne ʻosi pē events takitaha, fakamatala pē foki ʻi he live stream pē ko Paula Moimoi kei ʻoatu fakatonu pē ia mei Teufaiva ʻi he taimi ni. Ko e ngaahi tapu ko ē ʻi he taimi ni. Ka ko eni ʻoku hoko atu ki he hiti hono tolu. It's 4 o'clock. Hiti hono tolu, tuku mai he taimi ni. Nau matamata tatau mai, ʻilonga ʻaupito puna mai masiʻi Toloa, ʻIlaisiā Paea mei Toloa. Kamata mavahe mai ki muʻa, ʻIlaisiā Paea mei Toloa. Nau aʻu mai 70 atu te pī. Toloa, ʻEua, Tupou High. Liahona ʻApifoʻou. Tau teuteu atu he taimi ni ki he hiti fakaʻosi. Tupoutoʻa. Hiti fika fā. Lele mita ʻe 100 ʻa e Junior Boys. Lane 1, Tupou College. Lane 2, Tonga College. Lane 3, ʻEua Secondary Schools. Lane 4, ʻApifoʻou College. Lane 5, Government Middle Schools, Hihifo. Lane 6, FWC Middle Schools. Lane 7, Tupou High School. And lane 8, Takuilau College. Sebastian Tonga ʻApifoʻou, ʻAisake Uata Hihifo, Fuifuilupe Moimoi Akolotoloto Uēsiliana, Siaki ʻAli Tupou High, Petelo Faʻaivalu Takuilau. Nautolu ia he taimi ni. Fakamālō atu ki he ngaahi ako, kei tauhi mai e fiefia, pea mo e melino, mo e moʻoni. Hiti fakaʻosi e fānau tangata lotoloto. Pea te tau hoko ki he fānau tangata ʻakataki iiki eni, lotoloto, open, senior. ʻOku ou tui pē ʻe ʻi ai e national ʻi heni he kuhi ku ʻi ai e kau tama, kiʻi tokotokolahi e kau tama lele nounou ia e national. ʻA ia ko e taimi ē ʻoku faʻa fihi ai ko ē ʻeta fakamatala ko ʻenau lele fakataha. Tuku mai. Hiti fakaʻosi eni, ʻoku matamata tatau mai pē, Junior Boys. Ke leni ko ia ʻi loto, matamata tatau mai pē ʻEua ena, movete mei ʻEua. Ka ko tuʻa eni ko Tupou High, Siaki ʻAli, ka ʻi loto ʻoku ʻi ai ʻa Maʻasi mei Toloa. Toloa, Tupou High. Toloa, Tupou High, fā ʻEua. Ko ia. Ko e hiti ko ena Sione Maʻasi. Nau matamata tatau mai pē. Matamata tatau mai pē ʻo aʻu mai ki he mita ʻe 20. Toki kiʻi mavahe hake ai ʻa Lane 2, Tupou College. Lane 3, ʻEua. Lane 4, Tupoutoʻa. Lane 5, Moʻunga ʻOlive. Lane 6, Tonga High School. Lane 7, Tonga College. And lane 8, Liahona High School. Unu atu, ʻa ia ko e lava ia e fānau tangata iiki. Tau hoko atu tautolu ki he fānau tangata lotoloto. Toe fakatokanga fakaʻosi atu ki he ngaahi timi lele fuka takaitaha ʻoku nau final he ʻosi ko eni ʻa e lele mita ʻe 100. Fakapapauʻi, ʻosi e tali ui, fakapapauʻi ʻa e kau feʻauhi, ko ʻene lava pē ko eni. Intermediate, hiti ʻuluaki. ʻA e lele mita ʻe 100, tau hoko atu leva. Fineasi Tupou Tailulu, ko e last event ia for today. Siaosi Tauʻatāina ʻEua, Sioeli Tupou Tupoutoʻa, Maʻasi ʻOfahulu Moʻunga ʻOlive, Taufa Halatoa Tonga High, ko ʻOtufangavalu Kivalu ʻAtele, pea mo Penioni Lehaʻuli Liahona. Maau atu e tepi. ʻOsi maau mai pē mo e starter. Tuku mai. Kae kiʻi false starter. Te nau toe foki. False start. Tau toe kamata foʻou. Kei māʻopoʻopo lelei pē nofo ʻi Teufaiva he taimi ni e ngaahi ʻapiako. Pehē foki ki he kau poupou mo e kau mamata ʻi heni he grandstand. Kei māʻopoʻopo lelei pē nofo. Ko e fokotuʻutuʻu foʻou mai Hiti ʻUluaki, fānau tangata lotoloto eni. Tuku mai, haʻu he taimi ni, puna mai taimi ni ʻAtele. ʻAtele ko e leini loto heni ko Kivalu. Kivalu ʻi loto pē ko ʻAtoloa ko Uasike. Kivalu tuʻa Uasike ʻi loto. Naʻa ʻoku tepi. Kivalu ʻAtele, Toloa. Tau teuteu atu eni ki he hiti fika 2. Lane 1, ʻEua Secondary Schools. Lane 2, Tonga High School. Lane 3, Tonga College. Lane 4, Tupou High School. Lane 5, Tailulu. Lane 6, Lavengamalie. Lane 7, Liahona. And lane 8, Tupoutoʻa College. Ko Hauniu Vave mei ʻEua, Semisi Taufa, Tonga High. Sione ʻAtuʻake, ʻAtele, ʻAminiasi Minoneti, Tupou High, Salesi Tonga, Tailulu, ʻOfa Koloi, Lavengamalie, Maʻumuna, Liahona, ko Folau Moetuʻi Yu, Tupoutoʻa. Ko e toki vakai eni ki he ngaahi hingoa ʻoku ʻasi heni Siaosi. Hangē ko ia ko Semisi Taufa, Tonga High, ko e laumālie tau sipoti, ko e moʻoni mo e fiefia pea mo e melino. Hingoa tuʻu ki muʻa ia. Hangē foki ko e lau ko e meimei ko e kau tama lele. Ko e moʻoni, ko e faitotonu. Pē kau tama lele takai lalahi. Hiti fika 2, Intermediate Boys. Ka ko ia eni, tuku mai he taimi ni, nau tuku mai, haʻu. Matamata tatau mai ke vave ʻaupito ʻasi ko e leini ko ia ʻi loto. Nau kei matamata tatau. ʻAtele, ʻAtuʻake, Sione ʻAtuʻake mei ʻAtele. Haʻu mai he taimi ni ki he mita 10, tepi, ʻAtele. ʻOkote Liahona, Tailulu pea mo Tupou High ʻa e ua. Tau teuteu atu. Hiti hono tolu, pe ko e hiti fakaʻosi ʻa e Intermediate Boys. Sione ʻAtuʻake ia mei ʻAtele. Lane number 1, Moʻunga ʻOlive. Lane 2, Ex Community School. Lane 3, Tupou High School. Lane 4, Tāufaʻāhau Pilolevu. Lane 5, Takuilau. Lane 6, Lavengamalie. Lane 7, Tupou College. And lane 8, Tonga College. Ex Semisi Tuʻipulotu mei he Ex Community College. Ko Penaia Tuʻipulotu mei Tupou High. Ko Laulotu Taufoʻou mei Tāufaʻāhau Pilolevu, ʻOpete ʻAhoafi Takuilau, Lehopoame Pale Lavengamalie. Ko Taliefu Piukana Toloa, pea mo ʻAmilame Fīnau ʻAtele. ʻAmilame Fīnau ʻAtele. Kei fakamanatu atu ai pē fakatokanga mei he Potungāue Polisi, ʻa kinautolu ʻoku nau tui ʻa e ngaahi teunga ako, ka ʻoku ʻikai ke mou ako, ka maʻu koe he kau polisi, ko e hia ia, ʻe fakaʻilo koe. Ko eni ʻoku kau mai heni. Kole atu ki he fānau ako, fakapapauʻi ange ʻoku ʻikai ke ʻave ho teunga ako ke tui ʻe ha taha ʻoku ʻikai ke ako. ʻI he naʻe lele mita 100 ʻanenai. Ko e kalasi pē ko e intermediate. Fakahoko mai mei he kau polisi, kuo ʻosi nau maʻu ʻa e faʻahinga pehē, pea ʻoku fakaʻilo kinautolu ki he hia. Ka ko ia, ko e hiti fakaʻosi eni ʻa e fānau tangata lotoloto eni. Mai. Haʻu, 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 haʻu. Toloa ni ʻoku siʻi muʻa mai ia Piukana mei Toloa. Piukana mei Toloa. Vave ʻaupito hono taki mai naʻa aʻu ki he tepi Toloa ʻAtele. Pea Tupou High. Te tau hoko atu leva ki he hiti fika ʻuluaki. Ko ia, ikuna foʻi hiti ia ko ia ʻe ʻa e Open Boys. Piukana mei Toloa. Lane number 2, Tonga High School. Lane 3, Tupou College. Lane 4, ʻEua Secondary Schools. Lane 5, Liahona High School. Lane 6, Tonga College. Lane 7, Lavengamalie Christian College. Faingamālie intermediate ia. Tau hoko atu tautolu he taimi ni ki he open. Hiti ʻe ua ko ia ʻo e open tangata. Hiti fika ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Sinilau Uele, Tonga High. Sifapone Toloa, Hetoa Takau. Ko ʻene lava pē open grade, te tau hoko atu leva ki he senior grade. Pea fakaʻosi ʻaki Lelefuka, final Lelefuka, takai taha ʻo 4 by 400 meters relay. Ko ʻetau taimi, ʻosi ʻa e miniti ʻe 11 mei he 4 efiafi. Naʻa tau ʻamanaki ke 3:10. Ko e ʻosi eni e houa ʻe 1 mei he 3:10. Toe ʻetau foʻi event Lelefuka ʻe vave pē. ʻA pē te tau aʻu pē ki he 5 ʻi he ʻaho ni. Ko e hiti ʻuluaki, open tangata. Toe fakamanatu atu ai pē taimi ʻa e kau ifi e ngaahi ako ʻo e vahekolo, ko e 7:30 ʻapongipongi, fale ifi ʻi he ʻapi polisi, ʻo ʻikai ko e 9 ʻo hangē ko ia naʻe ʻuluaki fakahoko atu. ʻAlomālie pē ʻa e ʻea ʻi he ʻaho ko eni ʻe ua ko eni ʻoku tau fononga mai ai ko eni. Kātaki fakaʻuli ʻo e meʻalele C21475. C21475, kātaki lava atu ʻo ʻunuakiʻi ho meʻalele, kae ʻalu e meʻalele. Langa mai ka ʻoku toe ʻe taha ʻoku tatali mai ke ʻunu ho meʻalele. Mavahe mai mei he sāta. Tuku mai ʻo false start. Ko e toe fehālaaki ʻe taha. Ko ʻetau taimi ʻosi 20 mei he 4. ʻAlu he taimi ni e meʻa ko e ngaahi false start. ʻOku ʻalu he taimi ni mo e hangē ʻoku kiʻi valokiʻi. Hiti fika ʻuluaki. Kau MC he taimi ni. Open boys. False start. ʻAi ke toe foki atu pē ke nau toe kamata foʻou mai pē. Tuku mai. Haʻu he taimi ni foʻi toko valu fitu ko eni. Matamata mai. Liahona ena ʻi muʻa ko Peti Lātū, Liahona, Toloa ko Pone. Liahona, ʻuluaki Liahona, Toloa ʻAtele. Hiti fakaʻosi. Lane Lātū mei Liahona. Hiti fakaʻosi ʻa e Open Boys. Ikunaʻi mai foʻi hiti ko ena ʻa e Lane 2, ʻEua Secondary Schools. Lane 3, Tonga College. Lane 4, Tupou College. Lane 5, Lavengamālie. Lane 6, Liahona High School. And lane 7, Tailulu College. ʻA e Open hiti hono ua. Heat number 2. ʻI ai ʻa Salesi Taufoʻou, ʻEua. 100 meters, Open Boys. ʻAtele, Tevita Pone, Toloa. Ko Lus Faʻapoi, Lavengamālie. Kole atu ki he kau ʻōfisiolo ko eni ʻi loto, pea mo e kau feʻauhi, mo kimoutolu ko eni ʻoku ʻi he loto malaʻe. Kapau ʻoku ʻikai ke ke kau ʻi ha event pe ko ha official ʻi loto, kātaki. Lava atu leva ki hoʻomou ngaahi nofoʻanga. Kae teuteu ʻa e Lelefuka 4 by 400 meters. Toe mai ʻa e hiti fakaʻosi eni. Open eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, fakaʻosiʻosi ia ʻa e ngaahi lele mita ʻe 100. Tuku mai. Tūtūʻulu mai ko ia Pone. Tevita Pone mei Toloa, ka kuo tafaʻaki pē ko Liahona. Wilson Tonga. Ka kuo ʻosi mavahe mai Tevita Pone ia mei Toloa. Toloa, ʻAtele, Liahona. Hiti fakaʻosi ʻa e Open Boys. Toloa ko Tevita Pone, ʻAteni Tāfolo mei ʻAtele, mo Wilson Tonga mei Liahona. ʻUluaki, ua, tolu ia. Te tau hoko atu leva ki he senior grades. Senior boys, heat number 1. ʻO e hiti mita ʻe 100. ʻO e lele mita ʻe 100. Feʻauhi ko ia ʻo e ʻaho ko eni hono ua. Hiti ʻuluaki. Lane 2, Tailulu College. Lane 3, Tonga High School. Lane 4, Lavengamālie. Lane 5, ʻEua Secondary Schools. Lane 6, Tupou High School. And lane 7, Liahona High School. Lōtima Tunitau, Tailulu. Kaliopasi Movete, Tonga High. Kātaki. Manuia Kata, Lavengamālie. Feofaʻaki Havea, ʻEua. Fakatokangaʻi mai, ʻoku ʻi ai e track steward ʻoku fuka kulokula he taimi ni ʻi loto. Sio atu ange kau track judge ki ai. Kiʻi vakai atu ange pe ʻoku. Ko e lele mai ia ko eni, he hiti, ko e hiti pē tolu ko eni ʻoku toe. Hiti ʻe tolu ʻoku toe. ʻOsi maau atu e tepi ia mei heni. Tau teuteu atu eni ki he hiti ʻuluaki, lele mita 100 ʻa e senior boys. Lolotonga ko ia ʻoku ʻi ai e kole fakamātoato atu ki he ngaahi timi lele fuka ʻoku mou final ʻi he ʻosi ko eni, ke lava leva hoʻomou tali ui ʻi he vave taha. ʻA ia ko e vave ko ē ʻo e ʻaho ni, ko e nima. Naʻe tuku ko e polokalama ko e tolu. Tuku ai. ʻA ko e tuku mai. Hiti fika ʻuluaki, senior boys, 100 meters sprint. Liahona ni tuʻa. Pita Huni mei Liahona. Vave ʻaupito Kaliopasi Movete ia, Tonga High. Kaliopasi Movete, Tonga High. Mavahe ʻaupito. Ua Liahona, tolu ʻa ʻEua. Tau teuteu atu eni ki he hiti fika ua. Senior boys. Ko e hiti ko eni. Lane 2, ʻApi Foʻou. Lane 3, Tupou High School. Lane 4, ʻEua. Lane 5, Tonga College. Lane 6, Tupou College. Lane 7, Liahona. And lane 8, Lavengamālie Christian College. ʻApi Foʻou, Tēvita ʻAlatini, Tupou High. ʻAhasi Laʻakulu, ʻEua. Kātaki, pasipasi atu e timi lele fuka Kolisi ʻApi Foʻou. Fohe Folau, Toloa. Mālō. Tupou Muʻa Moholeva, Liahona. Sione Asi, Lavengamālie. Ko ia. Kātaki e ngaahi timi lele fuka, mou final 4 by 400 meters relay. Report to the marshalling tent right away. Toe pē foʻi lele ʻe ua ko eni he mita 100. Pea tau fokotuʻutuʻu leva e lele fuka takaitaha. Mei he 4. Kiʻi fehālaaki ʻa e kamata. Ko e ʻosi eni ʻa e miniti ʻe 19 mei he 4. Toe ʻetau lele fuka takai ʻe taha. Kātaki fakatokanga atu ki he kau officials he ngaahi field events ʻoku fakaʻosiʻosi he taimi ni. Kātaki fakalavalava lelei ia ke lava fakataha pē pea mo e ngaahi feʻauhi, ngaahi track events. Ko eni tuku mai he taimi ni. Hiti hono ua ni lele mai ko eni, nau matamata tatau mai ko eni. Hiti fika ua, senior boys. Toloa, Michael Folau. Folau, Toloa, mavahe ʻaupito mai. Toloa, ʻEua, ʻAtele. Tau teuteu atu. Hiti fakaʻosi. Toloa Fohe. Ko e lele fakaʻosi eni ʻa e ngaahi heat, ʻa e lele mita 100. Senior boys. Heat number 3. Lane 2, Tupou College. Lane 3, ʻApi Foʻou. Lane 4, Tonga College. Lane 5, Tailulu. Lane 6, Tonga High School. And lane 7, Takuilau College. Mei ai ʻa Jordan. Ko e lele fakaʻosi eni. Paea tolu ʻApi Foʻou, Sione Tuʻihalamaka ʻAtele. ʻA e senior boys. Luka Tailulu, Line Unu, ko ʻene lava pē ko eni, tau teuteu atu ki he final. Afu. ʻA e lele fuka takai taha. ʻA e intermediate, senior, pea mo e open grades. Ko e ko eni ʻo Line Unu ʻasi ko eni. Kau ia he kau tuʻukimuʻa mei Tonga High. Tautautefito ki he lele mita 100. Kau nau lele fakataha mai nautolu mo Tuʻihalamaka. Pea ʻi he foʻi lele ko eni. Kae kehe. Ko eni ʻoku nau tuku mai ko eni. Mita 100, heat fakaʻosi. Tuku mai. Haʻu ko eni nau lele mai ko eni. Tuku muʻomuʻa mai taimi ni ʻa Line Folau. Vailala ʻi loto. Toloa, Vailala, Toloa. ʻI loto. Taki ʻaupito mai he taimi ni. Uluaki mai Toloa ʻApi Foʻou. Hangē tau ko ʻene lava ia ʻetau ngaahi lele sivi ʻo e ngaahi lele mita ʻe 100.